Tiprahani soibu sarokni Kebang ma Salkosom rokni bisingo 6 November bohaino Salkosom O salengka belai khairokma sengsa eba wanama sengsa sal 6 November 1996 ni salo Desarni sipai rok baino musangya serangya khaibi khoroktham kogui butharjakma tiprahani soibu sahonjaknai rok Borok ungkha Hira Debbarma College porewai tongnai Niranjan Debbarma School phorongoi tongnai Swapan Debbarma Class 12 porewai tongnai Barkathalni Kutna parani mwito khaiki saimano 6 November 1996 o borok jani serengoi tongmani eba habani phaimani jorao borokno sal kathang kogui butharo honei koktwma tei a sallokno 6 November kokti sallo edisi haphangni engei mwito khaimani sal khaijak borokni simaleng katal snamani bisingtwi muktui bai khaibai bukha hleimani bisingtwi nukjaka kokti sallo kamini borok rokni simi romoi titi edisi haphangni CM EM MDC tei kesam MLA rok tei asik simia parani joto okra jakra rok khaibai borokni simalengo khum boglaikha borokni asik khairokma sengsa butharjakmani koktharjakmani togui buthari sok sajakmani kathang tei asik omo hai Salkosom rokno pogui thangai manglak nei tini mwito khaimani Salkosomni salo sawi khonarokha pandawo koknarokpro titi edisi haphangni salthang jonalni achokphang Niranjan Debbarma tei kesam MLA Bisingtwi Debbarma haki tabok sung wansok thai sini hani soi besani thanibo asuk satok jakbani asuk butharjak tokjak bujak romprejak a salokno sung pogui thangmano haide abono sungmung kobangma borok rokni phiyaba tangai asuk satok jakmung o hani soi besarok tangai asuk gelukha tangai asuk khairokma sungsa khaijakha bono teiwei japrphano wansok laijak wana laijak tini o muktui bai mwito khlaimani pandawo poilano sanani nango bisi kolokma omtei khaino kotor chikon watei pantei khaye o dophani bagui sikla khoroktham thinai rokno mwito khlaijagai phayo sanani thangka hingkhakai जों राजनैतिक बायनो सालखलमा बागजागै तंखा दिनै थैनायनि बिसिंगो केबो जुदा जुदा राजनैतिक दल खायमानो बाहायपानो जारा जातीयतावादी आंदोलन खालायनाय दफानि कक सानाय हानो हामजागनाय बरकनो खरoktham सिख्लानि थैमानो बरम रिवै तिनि सिक जरा asik sotone tuwi je chung takuk Swapan Hiramani tei Niranjan no tini mwito khlaimani o jorao noro bebak no tini o 26 bochor ungui thamani jorao noro tini oro sakhi ungui phaimanja phaimani bagui noro no paiplaya hambai maribo chung saimano 1996 sal tini hai salo o kutna amsai bomo haikei khamka bomo haikei chung torture ka bomo haikei thuyor kha o amsaini joto lukurokno abo kaham kai saimano ga a salni kongrokno chung pogui thangkai chalaigla karon chung tini o hani busa o hani malik chung ungui tongise chung tini o jaga butharjago toktharjago nok sokjago kobangma sompoti chung nosto khlaijago hungkai
जों बे बबो हायके जों साजामानानै दंख आबोनो जों वान सुलायनानै जरा सफायखे